Lárus Jónsson, þjálfari Þórs. Lalli, ég er búinn að vera svo borinbrattur í allan vetur. Forystan svo mikið á toppnum. Þú ert alltaf að reyna að draga mig niður. Nú er það bara komið niður í 2 stig og allt getur gerst. Já, í rauninni bara síðasta umferðin er öll eftir og við vissum að þetta er bara baráttu fram á síðasta leik. Þannig að við erum bara að fókusa á næsta leik sem er á móti Selfoss. En segðu mér svona bara eldsnögt áður en við komum að þeim leik. Þið farið fyrst vestur á Ísafjörð, leiðir meiri hlutana þeim leik, farið í framlengingu og tapið, svo svipað gegn Fjölni. Þið leiðir lengst af leiknum en springir á lokakaflann. Hvað gerist? Hvað fer úr skorðum? Mér fannst svona leiknum móti Vestra, þeir voru eiginlega frekar með stjórnin á leiknum sko. Þeir fóru í Sæðisvörn og við skutum bara mjög mikið þriggjastiga. Vorum lítið að ráða korfuna, hittum illa, hittum 8-40 þriggjastiga. Svo var það akkurat öfugt á móti Fjölni, þá vorum við að stjórna leiknum, vorum eiginlega með henni henda okkar, vorum að hitta rosalega vel, þangað til í 4. leikluta. Og þá var bara vörnin ekki að halda nógu vel. Þannig að má ég segja bara kannski úr þessum 2 leikjum, við höfum bara ekki náð að spila heilan góða leik. Kannski verið bara sjálfum okkur vestir. Ég veit það ekki alveg, kannski, ég meina, Vestri og Fjölnir eru nokkur, það er bara skilið, ég meina liðið sem vinna leikinn, það er bara skilið. Þessi verkefni er baki og næsta er Selfoss og það er lið sem að, eins og þú bentir nú á fyrir vetur, þetta er lið sem að það býr meira í því heldur en þeir hafa stundu sýnt hörkulið, þannig að við getum megum búist við hörkuleik. Já, sjálfsögðu, þetta er lið sem að vann Hött á heimavelli og bara var hörkuleik við Hamar í síðustu umferð. Það er alveg ekki unnið þá, þannig að þeir geta verið búin að vinna bæði Hött og Hamar sem eru bara topp 5 lið í deildinni. Þeir eru með töluvert breytt lið frá því spilaðu á síðast. Matsik er komin aftur inn hjá þeim undir körfunni. Þeir eru komin með Melvin, komin nýjan bandaríkjamann. Þeir eru komin með Tjad frá Sindra sem kom að spila hérna mót okkur. Og svo er Hlynur Hreins, síðastur en ekki síst, hann er komin frá Grindavík. Þannig að þeir eru bara komin með miklu betra lið heldur spilaðu á síðast. Það orði pínulitla breytingar hjá okkur. Það sá skamla Brynni Óðinn Ásgeirsson hoppinn og leikja okkur sem að gladdi marga. Hann náttúrulega á langt í land með að komast í form. Svo náttúrulega Baldur Öll líka farin að komast í hóp þannig eftir í fótbrot, þannig að það er svona smá breytingar hjá okkur líka. Já, þetta búið að vera fínt að fá. Óðinn hann kom svona bara að hjálpa okkur og voru meðsli og það var sérstaklega til þess að bara fá meiri keppni og á æfingum. Og svo náttúrulega mjög gott að fá Baldur inn í þetta aftur og svo kemur Ragnar Ágústsson líka inn í leikinn á föstudaginn. Já, ég glemdi því, það er náttúrulega mjög gott að fá hann aftur. Já, hann er bara ungur leikmaður sem á framtíðinni fyrir sér, var valinn í æfingahópi 18 á landsliðinu. Mikill íþróttamaður, góður varnarmaður, þannig að hann bara eykur breyttina hjá okkur og æfingarnar verða bara miklu skemmtilegri. Það er þá engin svona sæti sitt gefið sem að gerir svona bara keppnina harðari og betra æfingar. Þeir sem að fylgst með til dæmis B-liðið þó sem er að sprikla í 3. deildinni, þar hafa með sér að Óðinn þráttur það að vera tæplega fertugur og þá býr fjári mikið í þessum skrokka þá. Já, Óðinn, hann er bara einn af þeir sem hætti alltaf snemma. Er það ekki bara svipað með því? Já, ég held ég hef hætt að horfa þessum tíma. Óðinn, hann var góður í körfubolta, þannig að En segð mér, hver verður líkillinn að við að ná góðum úrslitum á morgun gegn Selfyssingum? Með bara góðum stuðningi áhorfenda þá eigum við við ætlum bara að vinna leikinn. Það er ekkert öðruvísi. Nei. Og það er náttúrulega verið bara eins og venjulega hamborgari og drykkir fyrir leik og við náttúrulega hvetjum fólk bara til að koma og taka kvöldmatinn hérna. Já, sjálfsögðu, þetta verður bara hörkuleikur. Þeir eru með gott lið og já, við ætlum bara að gefa okkur allir leikinn og þetta verður bara þetta verður leikur bara, ég held að bæði lið séu búin að ná sínum vopnum svona eftir áramót og við erum að berjast að fara beint upp og þeir eru að berjast að komast í úrslitakeppnina en þetta verður bara mjög spennandi leikur. Við ætlum beint upp. Já, en svona eins og við erum búin að spila síðustu 2 leiki þá getum við alltaf farið að spila í úrslitakeppni. En það er auðvitað þannig að það er náttúrulega bestu vélar þær koma til með að högta líka. Já, algjörlega og við skulum bara vona að við förum að fljúga bara með himnaskautunum aftur í næstu leikjum
en og byrjum bara núna á föstudaginn. En það er bara eðlilegt og við kannski vorum ekkert búin að spila neitt hrikalega illa í þessum 2 leikjum sem við töpuðum. Heldur bara hin liðin voru bara að spila vel. Og látum þetta bara þetta okkar megin. Já, við munum gera okkur best til þess. Gangi ykkur vel. Takk fyrir það.